Alum kơkuh bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing. Tơlơi anai kơmơi kiăng pơđung đĭ hăng tơlơi ruă ruê. Tui hrơi anai kâo hmâo ƀuh tơlơi yua dah ta ƀuh lu yơh kơ tơlơi rŭng. Sĭt nik tơlơi rŭng anai hiư̆m pă, tơlơi rŭng tơlơi anai lĕ ƀu hmâo pha ra ôh, Yuan ƀuôn sang ñu pơčŭt kơ ană plơi pla jring jre đĕp hnar pô. Yua anŭn tơlơi anai kâo pô, lĕ dơ̆ng lu ayŏng adơi ta pơkŏn dơ̆ng. Hmâo mơ̆ng čar tač rơngiao dih, yua dah ñu ruă ruê, ñu lĕ kơ abih bang ñu lĕ bruă tơ ih ngă ƀu djơ̆ ôh. Yua ƀing ih yơh ñu lĕ, arăng đuaĭ rai pơ Thái Lan. Yua ƀing ih yơh arăng kơnap ñu lĕ. Ih ƀuh mơ̆, hlơi lĕ anŭn. Hơdră anai lĕ mơ̆ng miet kâo mơ̆, kâo găl ñu miet, pơli. Pơli hra, ih čih ih ƀuh yơh. Samơ̆ tơlơi ñu anai kâo thâo mơ̆ kơ ñu tha, sa dơ̆ng dua kơ ñu ruă. Tơdah ñu tha, tơdah ñu ruă, ñu anăm hiăp tuač jơlan arăng ôh. Yua anŭn tơlơi anai kâo hăng ñu, kâo ƀu hmâo kơđi, hmâo nua hăng ñu ôh. Rŏh kâo lĕ rŏh Yuan, ƀu djơ̆ rŏh hăng ñu ôh. Samơ̆ ñu ră anai ñu kiăng hmâo rŏh hăng ñu mơ̆. Yua anŭn ayŏng adơi, tơlơi anai kâo kơnơ̆ng ruă ruê. Brơi ih ƀuh klă. Tui pơli hra anai lĕ. Ñu lĕ bruă mơi hiăp, mơi ngă mơi ƀu đôč. Leh dơ̆ng mơi ngă bruă anai lĕ ană plơi pla đuaĭ pơ čar Thái Lan yua tơnap yua kơ mơi yơh. Ih mĭn lăng kơ tơlơi anai djơ̆ mơ̆ met wa ayŏng adơi ƀuôn sang. Pơ hiư̆m pă Yuan mă lŏn ala ta. Čŏk yua pơtao ta yua mơ̆ng mơi mơ̆. Ih mĭn lĕ ayŏng adơi. Yua anŭn tơlơi anai tŭm klŭm kơmơi kiăng pơdah ruă ruê anai lĕ. Kơ tơlơi kiăng ƀuh kơ bruă pơli hra anai lĕ ñu pơdah ra ñu ruă ruê, ñu đĭ, ñu ƀu thâo ngă YouTube ôh. Anŭn anai ñu đĭ mơ̆ng Facebook ñu pô. Ñu pơdah đĭ hmâo năm čô kơ chia sẻ kơ ñu ruă ruê. Hmâo arăng bơni kơ ñu, anai ñu bơni kơ ñu, ñu kăp ñu Yuan ñu anai ñu. Yua anŭn tơlơi anai kâo hmâo pơdah rup ñu ôh. Anŭn abih bang bruă anŭn kâo brơi tơ ih hmư̆ lăng pơñen, tŭm tơlơi ñu pơhiăp, tui pơli hra anai. Kâo mơ̆n tơm brơi tơm tih. Kâo hmâo tuek, hmâo hiăp, yua anŭn ñu abih bang bruă kâo hiăp mơ̆ ñu, ñu hiăp ñu iâu kâo dua tlâo wơ̆t kâo hmâo mă mă ôh met wa. Yua anŭn ñu hil kơ kâo kiăng hiăp kơ ñu. Anŭn kâo hmâo mông hiăp kơ ñu. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh tui lĕ pơli hra anai anai, tui ƀing găp ñu lĕ, ñu mŭt hăng tơpul Yuan. Sang jơnum Yuan mơ̆ djru tơ ñu. Kâo pô kâo ka thâo lă lah, kâo dơ̆ng găp ñu mơ̆ dŏ pơ Mi dih. Anŭn kâo tơpơmĭn ƀu hmâo pha ra ôh tơlơi pơhiăp, tơlơi hiăp Yuan yơh. Ih lăng lĕ ană ƀuôn sang ta lĕ đuaĭ pơ Thái yua kơ mơi. Tơnap tap yua kơ mơi mơ̆ ñu lĕ. Ih ƀuh mơ̆. Hiam biă yua ƀing hiăp anai yơh ñu lĕ. Ƀing ană ƀuôn sang Việt Nam dih đuaĭ pơ anai. Brơi wơ̆t kơ dŏ plơi pla kơ dih kơ lĕ. Hmâo sang dŏ, hmâo asơi huă ñăm ƀơ̆ng, kơ ih dŏ pơ ih, hmâo asơi huă ñăm ƀơ̆ng tơnap mơ̆. Ih ƀuh mơ̆. Tơlơi pơhiăp anai yơh, jing tơlơi hiăp Yuan yơh tŭm tơ ñu. Anai Yuan prăk ñu brơi prăk 1 tỉ thơ, 2 tỉ thơ, anai ñu Yuan hải ngoại brơi ñu, anai ñu ayŏng adơi ah. Yuan anŭn. Samơ̆ tơlơi anŭn kâo ƀu uañ, ƀu hmâo pơngăt kơ ñu samơ̆ ta tơlơi kơt ôh, samơ̆ kâo pơdah anai lĕ. Kâo pơdah kâo kiăng ană ƀuôn sang ta brơi mưn lăng tơlơi ñu pơhiăp anai. Brơi ih lăng lăng tơlơi ñu pơđung anai. Ñu ruă ruê kâo brơi ih lăng mơ̆ng asăp ñu pơhiăp met wa. Anŭn anai hlâo kâo, anŭn anai brơi ih lăng pơñen ƀuh klă kơ tŭm hơdră kơ ñu pơhiăp. Anai, pơli hra anai. Ba Lư, and kơ Y Thanh Êban. Ƀuh yơh met wa. Ñu anai. Tơlơi ih blŭ, tơlơi ih ngă, ih mĭn djơ̆ laih, ih mĭn găl laih. Brơi kơ ih kơsem wơ̆t. Tơlơi ih blŭ, tơlơi ih ngă, djơ̆ laih hă, mơngač laih hă, klă laih hă, mơ̆ tơlơi tŭ yua laih hă. Tơlơi blŭ anŭn, tơlơi blŭ luar. Tơlơi biă, tơlơi ti anŏ čar ƀu thâo hŭm ană đô ti tơ. Ƀu hmâo sa ta mơ̆ng ta ƀu thâo hŭm ană đô ti tơ. Ti đơi tăp tơnăn. Ri yun mă thai kơ ču. Ti. Yua anŭn anai met wa, ih hmư̆ laih. Tui ñu lĕ. Abih bang ñu lĕ. Ƀing gih dŏ mơ̆ hiăp ƀlŏr ñu lĕ. Kơ̆t bruă gih ngă laih. Mơi anai phrâo sơdai phrâo anai đôč met wa ah, ană mơ̆n plơi pla. Ƀing ñu thŭn sui laih, dah kâo kiăng ƀuah ƀu djơ̆ luah ƀuah lĕ kơ ƀing ñu, lĕ sa čô ñu. Mă mơ̆ng thŭn 75 dih, truh ră anai hơget ñu ngă. Ană ƀôn sang ta ƀơ̆ng djơ̆ yơh ngot ñu truh pơ Mi dih. Mă djơ̆ yơh hra ñu pơyơr kơ ană tring. Djru yơh ƀing dŏ sang krư̆. Ñu pơdjru yơh prăk hă. Ayŏng adơi met wa plơi pla ta djai đa, djai pơtlê, djai pơčư̆. Hmâo mơ̆n anăn ñu djru, ayŏng adơi. Yua tui anŭn mơi brơi ih ƀuh klă lăng pơñen hơdôm hơdră ñu pơhiăp. Ñu lĕ mơi dŏ pơ čar Thái anai, ƀu hmâo pô hlơi djru kơ mơi ôh. Ƀôn hơgŭm ƀu thâo lăng tơ ih ôh. Pơ tơdah ƀôn hơgŭm ƀu thâo lăng, hiư̆m mơi thâo hơdip rĭm hrơi mông lĕ. Hiư̆m ƀu hmâo asơi huă lĕ. Tơdah mơi arăng ƀu tŭ jum kơ mơi, hiư̆m mơi thâo mă bruă arăng lĕ. Mơi dŏ pơ anai lĕ hmâo mơnuih UN kiă kriê ayŏng adơi ah. Mơi dŏ kơdŏp Yuan ngă sat. Kơnăp dŏ hyu mơi kơnăp, kơnăp biă mă, ƀu djơ̆ lĕ kơnăp ôh, samơ̆ mơi gir. Samơ̆ mơi hmâo tơlơi hơdip mơ̆n. Yua anŭn anai mơi hmâo mă bruă mơi ƀu thâo djru ană plơi pla sa mơta lơkơt ôh. Pơ ñu rơngai laih tơ ñu. Rơngai laih ñu, sang dŏ hmâo lĕ sang hiam ao klă. Dêh hiam, mơ̆ ană jum laih. Hơget lĕ, ih djru ană ƀôn sang lĕ. Met pli. Kâo pô, kâo ka hmâo djru sa ană ƀôn sang ôh. Kơnơ̆ng arăng krư̆, arăng čăm, arăng taih kâo hmâo. Samơ̆ lĕ sa hruh ngot ƀôdah asar keo kăn hmâo pơyơr kơ ană ƀôn sang ôh. Yua anŭn ayŏng adơi ah. Anŭn kâo kiăng tơ ih pơmĭn kơ lĕ anai arăng lĕ ta abih bang bruă anŭn kâo pơmĭn lĕ kâo rŏh hăng Yuan đôč kâo ƀu thâo ôh rŏh hăng ayŏng adơi plơi pla met wa ta. Samơ̆ tơlơi ih pơhiăp, tơlơi ih pơngă, anŭn lĕ hiư̆m pă ih pơmĭn lĕ djơ̆ laih. Lu arăng lĕ pơ Mi, pơ ih tơ ih khŏ arăng lĕ. Tơlơi pơmĭn ƀu hiam ôh. Samơ̆ tơlơi khŏ, tơlơi pơmĭn ƀu hiam ta anăm hiư̆m brơi. Anăm pơtah phung, pơtlah gŏp, pơñik met, pơñik mơ̆n, pơñik wa ôh. Bruă arăng ai arăng, bruă ta ai ta. Bơ ta mơtuan lĕ ta tha truh anai bĕ. Anăm hmư̆ ôh kơ prăk Yuan, anăm tui kơ Yuan plư. Huĭ dah anăp tap ki kơdih ană čô ta. Dŭng pham ta pơkŏn tơlơi rơngai hiư̆m pă tơlơi pơmĭn ta. Găl mơ̆ hă? Mơi đuaĭ anai pơ Thái anai lĕ, mơi đuaĭ arăng tui yua tơjuă, mơi đuaĭ yua ƀu djơ̆ anăn ih ôh. Kâo đuaĭ đưm đă ră hlâo mă thŭn 2001 mơi ur krao kat hmư̆ ôh anăn ih met ah. Anăn Wia Mơthom kơ hmư̆, kơ Ksor hmư̆. Mơtrŭn ƀă anih Tây Nguyên ur krao thŭn 2001 anŭn. Laih dơ̆ng truh thŭn 2002, laih truh thŭn 2004. Anăn Wia Mơthom, Wia Mơthom sel đôč. Pơ anăn ta hiư̆m pă lĕ, ta lĕ krŭ, krŭ hiư̆m pă, hmư̆ mơ̆. Phrâo anai yơh met ah, 2022 anai đôč. Ƀing ih hmâo lĕ djru rai kơ bưp gŏp ayŏng adơi ta pơ anai lĕ, ngă gŏp, djru anai rai gŏp ta anŭn mơak yơh mơi mĭn anŭn. Pơ ih hiăp lĕ pơkah hĭ phung dơ̆ng, pơčut hĭ tơdruă lĕ, lĕ ƀu djơ̆ ôh tơ ih ngă anŭn. Ană plơi pla đuaĭ mơ̆ng čar Việt Nam yua kơ gih yơh. Ih mĭn lăng. Găl mơ̆ hă? Yua anŭn tơlơi mơi kâo pơđung pơhiăp anai lŏ brơi ih thâo klă. Kâo ƀu kiăng mă rup ih ôh. Mơ̆ng anai kâo pơdah mă rup ih hiăp mơ̆ng điện thoại, mơ̆ng phone kâo anai đôč. Met wa. Mơ̆ng phone đôč. Tơdah ih ƀu hmâo trả lời kơ lĕ mơi ôh, ƀu hmâo lĕ kơ lĕ mơi ôh, ki kơdih anŭn lĕ. Kâo samơ̆ rup ih mơ̆. Kâo tơña kơ ană ƀôn sang ta, lĕ kâo thâo kâo mŭt nhóm. Kâo tơña, djăp tiểu bang pơ ih dih, kâo mŭt group, ta hiăp mbĭt. Laih dơ̆ng hăng tơlơi kơ găl. Bruă anai lĕ mơi nao mă bruă anai lĕ ƀu djơ̆ mơi mă bruă kơ mơi pô. Mă bruă anai lĕ kơ mơi mă bruă hăng Yuan. Pơdah tơlơi soh Yuan. Bơ anăn Yuan ngă sat. Bơ ih anăn Yuan prai ayŏng adơi ƀôn sang ƀing dŏ sang krư̆ mơnă. Ƀing tơnap tap ră anai mơi brơi anih ƀôn gŭm, mơi hmâo brơi pơ ih ôh. Tơdah mơi brơi pơ ih anŭn ih brơi wĕ pơ dih. Pơ mơ̆ng hlâo anŭn kăn ƀuh ôh arăng djru kơ ta. Tơ anŭn. Anŭn ih lĕ ih mă bruă djru kơ ƀôn gŭm lĕ lĕ pô gah ih Duen ih lĕ. Tui ih lĕ ih. Samơ̆ arăng kăn thâo ih lĕ mơ̆ hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi anai lĕ. Tui anŭn anai met ah. Kâo ƀuh met wa ayŏng adơi ta dŏ čar Mi dih lu tơlơi khăp. Lu yơh tơlơi pơhing, laih tơlơi anai dih ta ƀuh. Samơ̆ abih bang bruă tơdah ta wơ̆t lăng tui hăng met pli anai lĕ pap ñe, ƀing ih anăm lăng tui ôh. Abih bang bruă. Anŭn anai ta ană mơ̆n pơnah hlô. Wa tah mrŏm, anŭn hmâo pha ria ôh. Jing ñu anai yơh, jing mŭt hăng tơpul Yuan, ayŏng adơi ah. Dah ih pơñen abih bang tơlơi hiăp. Yuan. Anŭn tơlơi anai kâo bơni kơ abih bang ayŏng adơi ƀôn sang, anŭn kâo brơi tơ ih lăng, hrăm hră biă, hrăm pit kơ tơlơi phiăn, hăng tơlơi đaŏ, lĕ abih bang. Anai ñu tơlơi đaŏ anai, anai ñu lu ƀing ta pơñen, ka ƀu klă, thâo, ƀuh, pơñen ta hrăm tơlơi đaŏ, ta hmâo rŭng răng ôh, kơsam ta lơkơt ôh, tơlơi ñi. Yua dah ƀơi rŏng la anai lĕ lu tơlơi rŭng đa ayŏng adơi. Tơlơi rŭng prŏng prin pơmă. Tơlơi čang hmang amăng tơlơi đaŏ hơget jing ră pô lĕ. Lu mơnuih ƀuh ñu lĕ hăng tơlơi blơ̆ng bơngăt, laih dơ̆ng hăng tơlơi hil nač. Hmâo tơlơi truh ƀơi anăp djŏp hrơi mông. Laih dơ̆ng hmâo sa čô ƀiă mơnuih mơ̆ ñu lĕ. Ñu lĕ hăng tơlơi rŭng, hăng tơlơi hyưt, tơlơi kơƀah, hăng tơlơi kơnang, hăng tơlơi đaŏ hiam klă. Yua anŭn ayŏng adơi. Anŭn boh pơhiăp anai ñu lĕ anai. Hy vọng trong Kinh Thánh có thể giúp ích. Bây giờ ñu lĕ, nhiều người cảm thấy chán nản hoặc thậm chí tức giận khi chứng kiến những gì xảy ra quanh ta, xung quanh ñu lĕ. Một số người đều đấu tranh để cố gắng cải thiện tình hình. Hãy xem lời hứa của Kinh Thánh về một tương lai tốt đẹp hơn giúp ích cho người ta như thế nào ngay bây giờ. Anŭn yơh ta ƀuh anai hiư̆m pă, ta ih kiăng thâo anŭn ih lăng video, ƀuh mơ̆. Rồi thảo luận các câu hỏi bên dưới. Laih dơ̆ng ñu lĕ anai. Kâo pơkiaŏ hĭ anai, niềm hy vọng trong Kinh Thánh về tương lai có thể giúp chúng ta vượt qua sự chán nản và được niềm vui dù gặp vấn đề. Anai ñu kiăng ih lăng hră Châm Ngôn, ih ƀuh yơh hră Châm Ngôn hơget ñu lĕ. Ih ƀuh anai, kơ tơlơi pơhlŭm, anŭn kâo răk anai lĕ brơi ih ƀuh klă. Tơlơi hră Châm Ngôn anai, mĕt wa. Tấm lòng vui mừng là phương thuốc hay, tinh thần suy sụp làm sức héo mòn. Anŭn lĕ abih bang bruă tơlơi ƀŏk hơ̆k mơak laih dơ̆ng tơlơi gir run ñu lĕ kiăng hră tơlơi Châm Ngôn anai ih ƀuh mĕt wa. Anŭn kiăng ta thâo. Hră Rôm anai mơ̆ ñu lĕ. Hiư̆m pă ñu pơtŏk ta hrăm ñu brơi ta ñu ta kiăng lăng klă. Kiăng đến tơlơi hơdip ta lĕ. Ñu yua anai. Hãy vui mừng trong hy vọng, chịu đựng trong hoạn nạn, kiên trì cầu nguyện. Ta ƀuh laih kơ tơlơi anai ayŏng adơi ta, dŏ tơlơi tơnap tap, laih anŭn ta gir kơ tơlơi iâu laĭ kah. Ƀôdah ta tơgơ̆t ta tui ngă. Anai hiư̆m pă ôh, ñu khĭ ayŏng adơi ta mưč mač ană plơi pla, ană čar kơmar, ta hiư̆m pă tơlơi anai ayŏng adơi. Yua anŭn mơ̆ng anai kâo bơni kơ abih bang kơ tơlơi čun tơ anŭn sĕ hăng tơlơi anai lĕ, brơi ta ih ƀuh klă laih. Kơ tơlơi pơhrăm. Kâo hăng ih brơi ta ƀuh klă. Bơni ta ƀă anih ta ƀai, ƀă plơi mĕt ma, plơi pla, khăp iêng tơlơi kơ mơthưr anai, pơdŏng abih bang brơi ta pơñen ƀuh klă. Kâo hơ̆k mơak ih krăp lăng.